Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomogusi. Gorwa chintanda nye chiense gosi bono nengaki yogokorera abananchi emirimo. Serikali etumie professionals ku understand ibintu byonse. CPC iletegetense ebwatutse Kenya. We are going to work together to take this country to the next level. Nensinkima aya namang'ana Mayaka Kisii FM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto weiwere. Misangerekano ao yokurwa maoni igoro yali abananchi batagete achikokorwa ase sublocation ao Mayaka county ya Kisii nigagendera kolekana ase chinsemo ao Mwencho motegeli omoseneta bwe county ya Nyamira musikoko ng'omugeni nigachorirwe cyase kiombe cy'obokoreri bw'ebunge gose parliamentary service commission nabo igabajumbe ao nigo bagendera kurwa birengereri byabo kubwatekana nekegancha ky'amagendero y'iki constituency gose CDF nabo igo muraiwense ya South Africa Cyril Ramaphosa kurusya chivisa cy'abakenya abo bagokiye kugania gose emergency yo ya South Africa asaya muna yanda mange mambia bono moncho motegereri ibono ndigongo kwaligania lindo nyari konyegwa senchera yobwikara nuko rengana bona twekera semesa yaito ya Amang'ana Mayaka chinsani sato chiabono mambia Omwancho motegereri bono toerera uyaigwe buna gwateka kurwa semesa ya Amang'ana Mayaka ime Kisii FM. Ronald Mayaka Emesangerekano yokurwa maoni y'abananchi nigo egenderete kolekana se sublocation au Mayaka county ya Kisii abwasa bamenyi bechinseme cyo babere bakonyora libagali yokurwa birengereri byabo kubwatekana nali abaganitia serikali ya county ebakolera asegeka kimyaka 5 erebosyo emesangerekane yo nigo yakolekana tase sublocation au abwasa mo MC begwodi ibeno ime yanyaribari chache arayete emesangerekane yo se sublocation au Mayaka gwodi yo umuskari musabo kwa biro moncho moteli muske Steve Arika umuskari kanigo aliyeteira yogochia agokora omukia na kolenta magendera manga se wodi yo kolenga nechira chiri abaliere tabamenyi be wodi yo abwasebo igaba boleti abamenyi be wodi yo igoje kubwatira namone abisia yamonechi abisi chabarayibande kurwa senseme yelinde kwena kya magendera kolekanire ase wodi yo yaibeno igo muna na gidechira ibeno komesere anigo korandega Taringo para macho ahora 2027. Igongo para que no te caigas y se coño. Iré con era. Tanga bambando monoga katimu que tenga manga yani na cero mono. Cada tinte tu compra la banaiche. Aquí diré. Aquí hay todo como que no paran aquí. Aquí todo con. Y bange. Si se ve chiquite, si ve chico para lugar. Tu la pena paga. Oye niga baligi que ti, o sea no na se que tiga. Itikere kenene onyina kolera yamanya ntro edenya mecho yindutwara tano iniri genaga ino twara genda no ingo china ni muito paleta yugo no estimo buku bin angusio no senyari bale chache no chini bino ige bibios to bwaterane egera to sukie ibeno yito mo mwanchora tita idimo tikere jebeka tegito to bwaterane to sukene mwamu Waiga se wodi ya Kitutu Central yego toka ime ya orogongorwa Kitutu chache South ime county ya Kisii omo msiwe wodi yo moskedi ukirango nigo abairaneti ngambu ya mona bamenyi be wodi yo asugo cha sobonge na gosangerekana na kuru birengerere byabo igoro ya magendera yo baganeti wodi yenyale go chikokorerwa kuruwa se serikali ye county ya Kisii Samarita ni onkuru kwa Duke Samuel Nyarango ngonde memsi Kitutu Central Ward igabo tolia situ kiliale reto bate public participation ya CIDP imono erengete chi project sija kolekana se myaka 5 abantu baito bagega botoli abo sub county ya ani sub location ya botoli ya toire chi proposal chabo twachibwatire Mesangerekane yunigera agenderera se chigodi chonsi Mayaka county ya Kisii go ikomwelio wewikeye igogenderete gotegerera Amang'ana Mayaka kurwa Kisii FM enka yomugusi
Gutigana nayo museneta bwe county ya Nyamira Muske Okongo Mogeni nigo bona achorirwa mono bo mubwazimio la umoja wa Kenya iguchia seke umbikilia getenene tobokoreri bwe bunge gose Parliamentary Service Commission na kwirali bagalia yo museneta bwe county ya Isiolo Fatuma Dulo umurai wa bakasensemo Usiwe bunge yuye Senator Muske Stewart Madzayo nera olente tomuswado yo bwa maoncheria yo nakatabuna ni gokonya muri kireri uko monogeriwe bunge nane Muske Moses Wetangula igoro yege tambukire kyo ko oncheria na kurwali bageri ucha so Muske Kongo gucha seke umbekyo amatuko make aetire Muske Kongo ni gabere okurusya mamocho abo mubwazimio lo umoja wa Kenya asenjera babere bakubagana mabagayo buraya se bunge ina gotiga abandi siko kurwase chinse mugete chio chialenga somo stali obusyo asoba choli bwaeta oyo no Muske Kongo Mogeni aseke mukiebi karobye bunge je Senate abwasa kwigwekana okoro kigotako kibwa kwa yegoro yenchira mabagabere gakurwe gwasoboteneli ibwe bunge. Leadership is about you giving opportunities to those who have the same qualification as you to serve. Nobody is more special in the contribution that we made in garnering votes for our party leader Raila Amolo Odinga. From the county of Nyamira, from the county of Kisii, we gave as much as we could, like the senator for Isiolo, Mr. Speaker. And I can read the figures. But as we speak here, Mr. Speaker, the only way you want to thank the Omogusi nation is to say that we deserve nothing, Mr. Speaker. Don't we have capacity to learn, Mr. Speaker? Because you must have regional balance. You must have fairness, Mr. Speaker. And we must speak these things because an injustice anywhere should never be tolerated, Mr. Speaker. Igogenderete gutegerera Amang'ana Mayaka kurwa Kisi FM enka yomugusi. Chingaki umujadalo mutindi ogendereta se bunge na yense ya Kenya igoro yekegancha kya magenderero yech constituency go se CDF abajumbe au nigo barolekanire kuruwa ko bakoko chiaso musuwada bwo oko irania ekeganche kigo chigo chaka okolemere mase bunge umujumbe gwensemo ya kitutu cha North Muske Jafeth Nyakundi nigatebiruna ekeganche kyo nigo kiabirege gokonya abakenya bange anene aboroki obichisukuru au wetera se chibasari abwa satebiruna ekeganche nigo kibwenderete kwiraniwa elinde gokora magenderera ya korolekana guchese chinsemo au chibunge Muske Nyakundi nigo boigateberuna aboroki wa bange nigo bagenderete kuetera chinga kichinkongu kubwatekana no kuburwa wechibasari echio abwa sateberuna abajumbe nigo barachi kubwaterana na gweti muswado yelinde kwirania ekeganchekyo ya CDF Tia samari tankuru ku Jafeth Nyakundi inchongo chumbe okitutu cha North emba atakagusiri CDF ye ya konyira abana abange ya somiri abana abange nende buna bono igatuko kwana abana baito isikobare esengencho CDF teracha lakini intu buna abachumbe twaikaransire twaiwananire sengencho CDF weye ye agachire chusukuru chi nyinge nonye kobwa nonye kobwa county government nonye kobwa national government igo CDF ya konyira abantu abange na intu buna amachumbe nto gwancha genteke gesire esengenche genteke gesire abana baito bagocha guchandika abana baito bagocha kobera isiko esengencho chibesechi na chicyabere chikobakonye Waigo Muske Jafeth niga muigeriro mu waziri wechisebi Muske Zekeli Machogu asechi nkwana chia yegoro yechibasi echo chikorwego gochia sechi university abwa satebiruna Muske Machogu nigo aiwekanite bobe engana konya ya chakire kuimukia maberera kurwa se aborokia na aboroki wa wechi university aoche serikali imeyense ya Kenya Mheshimiwa minister yetu ya education Mheshimiwa Ezekiel Lombaki Machogu nga ateba nga mbarigo chiko fund chi university ntagete goteba bolino bolimu egento Mheshimiwa Ezekiel Lombaki Machogu atebete nga ngo chiare ko fund una bago fund butambi lakini chi university chito na chirocho goikaba chake korengereri ebintu bara kore ebindi baranyare komenta chibesa eschirichi chirie serikali yakoba because the government gives them money na barabu ikabachake kolengere buna Kenyatta University Igogenderete gutegerera Amang'ana Mayaka kurwa Kisi FM enka yomugusi
Mwencho motigali na maena niko genderete kuyigwaja gwetera sebirengo bya 94.1 nero Kisi FM. Chinga kibo iko gotonyora gwetera senchira yo mutandao wa internet ekroso wase website yetu ekrokuwa www.kisifm.co.ke ilinde unyale gutu ukwanira nabo iko gusanga ibirengerere byawo go cyase toli kubwatikana n'oburali bwaito. Nabo iko mwencho motigali nabo gutubwati ase umutandao YouTube kerokuriye channel yetu ekrokuwa Kisi FM digital nigoto kugosemia unyale gutararo na go subscribe lindo nyale kwerorera ye masemo emenge yemirubiri tokokora ime yenka yomugusi igogenderete gutegerera Amang'Ana Mayaka kurwa Kisi FM enka yomugusi. Ronald Mayaka Umurai wense ya South Africa umuzike Cyril Ramaphosa nigatebere buna bakenya nigo bano bagwikiye wanchirwa kugenda imeyense ya South Africa batabwatie visa ende yonsi kagokwa na senyombo y'obura ya State House mu kiyo Nairobi kinga kyomiranete n'umurai wense ya Kenya musike Dr. William Ruto umuzike Ramaphosa nigatebete bunege tambukire kiyo nigo ke igosege ko cyeko banchira abakenya kugenda imeyense ya South Africa batabwatie visa asenchira ya muyo gukinyo bwa matobu yagatiye kinse cyibere nabo gukini niyo bonchorori ya sechinsecho kolengana na Ramaphosa mu rubiri yuni gogo kigo cyaka gukora emeremo go cyakire tariki ya mutinyo mutangani umwaka go cyakiri bubere na 2023. This dispensation will commence on the 1st of January in 2023 and that our officials will speed up the processes of putting this into effect and that this dispensation will be available to Kenyans for a 90-day period in a given year, meaning that, yes, can use the 90 days, 10 days, 20 days, or whatever. For the full year, Kenyans will have a full 90 days. Asensemo yaye musike Dr. William Ruto nigatogetiye tambukire kyo musike Ramaphosa nagotababunense ya Kenya nigo yabereke gokonya ugwikiranirwa ku murubiri yo asigeke tambe nabo igoni go babere bakuganyerera elinde gukiye ko bari bagerire gosoa imeyense ya South Africa batari gusabwa visende yonsi abo asamira netembu yamo no murai wense ya sugwanchira egetambukire kyo. On behalf of the people of Kenya, I express Kenya's appreciation on the progress we have made in the long-awaited visa-free regime between Kenya and South Africa. From January 1, Your Excellency, we will have a different regime. Thanks to your personal intervention on this matter and the wealth of experience that have been brought on board by your officials. Kenyans holding ordinary passports will be allowed to enter South Africa on a visa-free regime for up to 90 days per calendar year. The two countries have also agreed on a return policy when immigration laws and regulations are breached to make sure that bad elements that try to infiltrate our borders are dealt with firmly and decisively. igogenderete gutegerera Amang'Ana Mayaka kurwa Kisi FM enka yomugusi. Asoro botiro mwancho motegari kitega cyabutukire ni kumenye igoro ye chinse sato cyabano mambia n'incyabo nongo kigukorera Amang'Ana Mayaka senchira yo bikira no mwancho motegari kolende ntarasa okati yangu akirenga mbya mona sengencho wachora ko yategerera ime yenka ye mugusi Kisi FM yandra gutegerera na inde kiagira kikoba chinsainye kwirnanda igankoretera so bwenge bunagendera tegotwikira semesa yaito ya Amang'Ana Mayaka ili taliane ni gonkuru kwa Ronald Mayaka. Omwelio bwa Amang'Ana Mayaka bunaletwa asole na Kisi FM enka yomugusi. Kisi FM, hey, Kisi FM, enka yomugusi. Radio nambemo eboto manye enka yomugusi eboto bosemya nkaninka 94.1 yo 94.1 enka yomugusi.